Krak salo Twitter hani kasku Droupadi murmu Subhash Chandra Bosno borom rwjkha Bharatni freedom struggle bini thai kujugo a borok shake englag a borokno muitu khlaino ani borom ti tweet Netaji no borom bai khlai muitu khlaidi bini asemani salo bono muitu khlai jotono borom rwjkha hani kaskuni abahai posto Netaji no tui kok shaka yakcho hani kasku jagatib dangar boshke freedom struggle ni asema salo chini bagai samung khlai thangka bini kok tongmani norok sungno thuridi ang norokno freedom rinai abo haikeno ex handle shika yakcho hani kasku mohan Netaji ni asemani salo mantri bokrok Narendra Modi bo ex handle tweet khlaika hastini mantri akura Dr Manik Shahabo kaise post khlai borom rwkha Netaji no bureau report kok khorang